Ingelosi yathi kulabafati, ningesabi, ngiyati kutsi nifuna Jesu labebethelwe esiphambanweni. Akekho lapha, uvukile njengoba abeshito. Wotani nitewubona indzawo lapho abelele khona. Bani masinyane niyewutshela abafundi bakhe nithi sewuvukile kulabafile. Nyalo nje sewusembili kunani uya eGalile, nitawumbona khona. Nibokhumbula loku lenginitshele kona. Ngicela ukuthi ngecele lapha kuverse, ngithi nguverse 10, umbiko webalinzi. Bathi labafati basahamba bancandzeka, labanye balinzi baya edolobheni, bafika babikela abapristi labakhulu ngako konke lokwase kwentekile. Kwathi abapristi labakhulu netibonza nasebahlangene bakhalisu, banika labalinzi imali lenkulu, bathi, nibothi bafundzi bakhe befike ebusuku baseba sidumbu sakhe, thine besisatunywe buthongo. Lusiba likhulu nakuva loko, thine sitawumchazela eve kahle, ningahlupheki nine. Balinzi bayitsatsa le mali, benta njengoba bebatsheliwe. Kuze kube ngilamuhla emaJuda abambelele kulawo mavi. Inkosi ibusise kufundwa kwezwi layo. Lo mhlengi ungubani na? Wenzani na? Uphi namhla? Haleluya, usesime ezulwini. Abe lo mhlengi ungubani na? uJesu akekho omunye cha. Wenzani na? Wafa. Uphi namhla? Wavuka, usesime ezulwini. Ngicela ukukhuluma esihlokweni lesifishane lesithi leliqiniso lekugcina laba lihle kakhulu kunalela lekucala. Leliqiniso lekugcina laba lihle kakhulu kunaleya lekucala. Nawunaka kahle, ngifulathelisa inkulumo yebapristi labakhulu lethi lenkohliso yekugcina itaba yimpi kakhulu kunayekucala. Ngifulathelisa lenkulumo yalaba labacela abalindi, bathi sigada lenkohliso yakamuva yekuvuka kuthi itakwenta idamage lenkulu kunalena bese ivele yentekile yekuvusa boLazaro. Lamagama akhishwa izitha zakhe uJesu, kungako bathi inkohliso yekugcina izaba impi kakhulu kunaleyo kuqala, ngoba lephakathi kwabo balifulathele liqiniso nekuphila bakufulathele. Kodwa ngithi namhla ekuseni, sive sakaNgwane, lolalela emsakazweni, obuka kumabona kude, leliqiniso lekuvuka lihle kakhulu kunako konke abesakwenzile ngaphambili. Funda kuMathewu umthelisi owabhala lencwadi kuma Synoptic Gospels. Nakabhala Matewu ungathi uyafanana nalabanye, kanti umehluko wakhe ubhala unelijude engcondweni, abantu benkolo, abantu abamaziyo uNkulunkulu kodwa abaqiniswe inhliziyo uNkulunkulu ukuze babone kodwa bangabonisisi, nokuzwa bezwe kuze bangezwisisi, khona ivangeli liza kwedlulela kwabezizwe ukuze Juda avuswe sikhwele uma thina bezizwe ebesikade singekho embusweni singene embusweni. Uthi uJesu, nginezinye izimvu ezingasizo zalesibaya, kodwa ngikhathazekile ukuzibuyisa nazo zibe mhlambi munye, zibe melusi munye. Uyawabhalela kamaJuda Matewu, uthi hey, lo muntu wavuka. Lala sifunda khona kukhombisa ukuthi uJesu amazwi awashilo uyawagcina. Le ndaba yokuvuka uJesu ayimehlelanga njenge-surprise, wayikhuluma saphila. Kusukela na ufunda incwadi yaMateyu 16 akhuluma kokuqala ngokufa kwakhe, iBhayibheli lithi wathi indodana yomuntu imelwe kukhuphukele eJerusalema, inikelwe ezandleni zezoni, ibulawe, kodwa ngosuku lwesithathu yawuvuka. Oh my God and my Father, ukhuluma esaphila, akakafa, akakafiki esiphambanweni. Uthi ngosuku lwesithathu ngiyovuka. Ukhuluma amahlandla ashiyana kuJesu njalo. Uma ekhuluma ngokufa, akakushiyi ukuthi kodwa ngosuku lwesithathu uyawuvuka. Iyabaphica abafundi le ndaba, ngisho noma sebambona afa. Abafundi bakhe kwakungaringi la engqondweni ukuthi kodwa abethe uzawuvuka, kangangokuthi noma savusiwe, ingqondo yabona inhliziyo ayikwemukelanga, ngoba umzimba wakhe ngendlela wawudajulwe ngayo kwakungaba lukhuni ukucabanga ukuthi angavuka. Praise God. Izitha zakhe, abafarisi nabapristi abakhulu, balikhumbula izwi alikhulumayo. Sebakwenze konke abevela kushilo, athi uzawukhushulelwa, anikele ezandleni zezoni, abulawe. Sebambulele, baqedile, safakiwe ethuneni. Inhliziyo yabo yakhumbula ukuthi kwamanye amazwi akhe wakhuluma ngalokungena ethuneni, wathi uzawuphinda aphume. Bathatha-ke inyawo baya kuPilato kuyena, bephethe amasotsha, igayegaye zoqobo zaseRoma. Cela Pilato usikhiphele balindi bawusilindela lethuna ukuze angavuki. Haleluya. Wavuma ke Pilato, thina babalindi, thathani nenze njengokubona kwenu. Uma bafika, iBhayibheli liyasitshela ukuthi bebayoqinisekisa ukuthi angavuki. Kodwa kuPilato bafike, ngoba angazi le ndaba yokuba mkhulu injani. Umuntu na umkhulu angafika akutshele enye inkulumo kani unenhloso lenye. Bathi bona sifuna kulamasotsha azovikela athi bafundi bakhe bangasebi lesidumbu, bese basakaza izindaba zokuthi uvukile. Leyo inkulumo laba bangayitshela Pilato ukuze akhulule balindi, kodwa enhliziyweni yabo bebanesifiso sokuthi angavuki. Ukuthathabi lokhu, umfundisi Sangweni? Ngibona ngoba masavukile abasho ukuthi wo ube uyavuka. Nasavukile baphinde bakhele inye isu, baze badizela lamasotsha, bawanika imali eningi ukuthi siyacela, ngoba nina nimbonile avuka, nimane ningayisho lento yokuthi uvukile. Njengoba nimasotsha, siyazi ukuthi ningathola ipunishment lenkulu nakuthiwa nibese niyalala, kodwa nibokusho ukuthi nilalile. Kodwa siyazi ukuthi nisengozini nakungathiwa nisejuthini, lisotsha lonke lilale neuniform nepenede emhlane, layeka umsebenzi elinikwe wona. Kule ngozi ke ningangena kuyo, iyekeleni thina sawukhuluma nalisiba likhulu. Ngikuvela buhlungu, kubuhlungu mani kuba mkhulu, ngoba uke utshelwe into lezawulungela ukuthi utshelwe yona, ungatshelwa liqiniso lelingilo. Kucatshangelwe ukuthi nasifika ngcono sikhulume sithi singamtsheli lokungona ngingiko. Nabaya kulisiba likhulu bathi samchazela, bazamtshela vele emajuda esiba likhulu anjena nje webiwe nje, yekela lamasotsha, thina emajuda siya bachazela siba likhulu ukuthi emajuda lamasotsha angangeni inkinga. Lalelani bazalwane, inhliziyo yabo yayinesifiso sekuthi angavuka, ngoba lamagama bathi uma ngavuka le nkohliso yokugcina izakwenza ingozi lenkulu kunale yokucala. Yiphi le nkohliso yokucala? Ngilento yokuguqula emanzi abe liwayini, ngilento yokuvusa indodana yomfelokazi waseNayini, ngilento yokuvusa isisebenzi senduna ekhulu, ngilento yokuvusa Lazaro afile, ngilento yokuphilisa labanamehlo, ngilento yokusukumisa izishosha, ngilento yokuhlambulula labanoluchoko. Le konke asakwenzile kuprova ukuthi uvela kuNkulunkulu. Bakureduce into emandla lavela kuBelzebub. Kodwa siyambonga uNkulunkulu, kuthiwa lo munye wabo, munye nje, Nikodima, waphuma phakathi kwabo waya kuJesu ebusuku, wafika wathi, "Mfundisi, thine siyazi ukuthi wena ngumfundisi ovela kuNkulunkulu, ngoba umsebenzi wenzayo akekho umuntu ongayenza unless uNkulunkulu anaye." Kodwa ke konke bese bakudwebele ngaphansi, bathi inkohliso mane sebagade kuvuka ukuthi uma ngavuka le nkohliso leyo iyawuba nemonakalo lomkhulu kunalo wekuqala. Khona into engijabulisa ngokuvuka kukaJesu, baholi beyinhlangano zokukholwa. Ngijabuliswa ukuthi indaba yokuvuka kwakhe yeziwa kuqala izitha zakhe. Laba bangamfuni babikelwa ngilabe babathume kuyawulinda. Afika amasotsha athi uvukile, vukile. Uvukile, uvukile. Lezitha zakho ngize zawuthola kuqala lo mlayezo wokuthi unjani, uvukile. Kwala noma sebadizela uzathi lomunye ngalelinye ilanga uthi ungathi lelinye lisotsha la nale mali lisinda liyekhaya, lafike layibeka la ithi disi. Wabuta umfati wathi, "Sekwente njani, sowucorrupt yini babe?" Athi, "Hayi, angicorrupt, akusiwo lamajuda yini, besilinze umuntu le lithuna lakhe ukuthi angavuki. Hey mkami, hey mkami, lengikubonele angeke ngize ngikukhohle. Hayi, yona imali nayo mkami sitawu babe utawuxoshwa emsebentini webuso. Cha mkami, bathe batawukhuluma nalisiba likhulu, thina sidle le mali kuphela nje. Lo muntu besimgadzile uvukile, sidla imali mkami, lo muntu besimgadzile, liqiniso vukile, uvukile, vukile." Ngiloyo umehluko wakhe emkhathini wabo bonke basunguli betinkolo ngewehlukana, thuna lakhe alinayo umuntu phakathi. Number 2, wavuka ukuze adale sive neluhlanga loluyawuphila phakade. UbaseRoma 5 verse 17, umpostoli Paula uthi, njengoba kuAdam ngesiphoso sakhe bafa bonke, kanjalo ngekulalela kwemuntu munye Kristu Jesu labanengi bayawuphila. Athi kubaseKorinte 15 beqala sahluko 15 verse laka 45, athi uAdam okuqala kwaba ngumphefumulo lophilako, kodwa Adam wesibili kwaba ngumoya lonika kuphila. Lokuvuka kwaJesu bekazoqala wasungula irace lensha, unguAdam wesibili, ngoba kuAdam bonke abazelwe ngema genes akhe bayafa, noma ungaba mude noma ungaba mfishane, kodwa ngoba la kuwe kunema genes aAdam akukuhloniphi kufa. Kodwa akucontraste umpostoli Paula nanangu Adam wesibili, athi yena sewufikile uzodala lonye lihlelo lwenzalo yalo Adam wesibili loshintsha lezinto kuthi bonke abakholwa nguye, bonke abazawubamba umphetho wengubo yakhe, bonke abazazithoba bathi, "Jesu, hawukele mina esoni," uthi kuyawuqala lidwendwe lesinye sizwe nerace leyawuphila. And nalabo corona laba basihlasela ngala kulolu dwendwe la Adam, kodwa kulolu dwendwe la Kristu noma ungabanjwa icorona nawo nalokuphila lokutholakala endodaneni. Ah, my God and my Father, hallelujah! Kwacorona nje kusigaba sanga ukuthi sazalwa ngu-Adamu, nayo nje into okugabe ngayo kuthi ngizabathola ngoba bazalwa ngu-Adamu, kodwa zonke sizwe lesiguqukele kuKristu balandela Adamu wesibili banekuphila lokuphakade. Ingichaza indaba yaJesu, ngoba le ndaba yokuphila uyikhulumile ezwini asengafi, wathi njengoba uNkulunkulu anokuphila ngekwakhe, uyiphile nendodana ibe nekuphila ngekwayo, futhi nayo iyamnika lethanza kumnika lokuphila. Wathi lova live lendodana akholwe ngilongithumile unekuphila lokuphakade, ngeke akubone kufa. Waphinde wathi, "Ngisinkwa lesehle ezulwini, umuntu nakadla lesinkwa lesi uphila phakade, mina ngiyawumvusa ngemhla yokuphela." Nakasedolobheni laseBhethani uthi, "Mina ngikuvuka nekuphila, lokholwa ngimi noma ngafa uyawuphila." Lezi thembiso ezingaka zekuphila zifike zingijabulise ekuthini ulukhuni kwethenjiswa ngumuntu into ungakambona nayo yena. Uthembiswe ngumprofeti nje athi uzawuthola, ngizakuthandazela uthole umfazi, akanaye newekubika. Thembiswe inyanga, ngizakunika umuthi weyintombi, yona uboni nesalukazana nje le lesiyenda la ebaleni, bese uyabona ukuthi angeke ngiwuthole umuthi weyintombi la iphe yakhe. Uma uJesu athi ngiyamvusa ngomhla uphela okholwa ngimi, usinika siqiniseko ngokuthi yena liqobo uvukile. Uvukile. Njengami njengowasesikhotheni sengingakwethemba ukuthi uyawungivusa ngomhla kuphela, ingani naye uvukile. Wakuprove, wakubonakalisa ukuthi kuphila kukuye, ungumthombo wekuphila. Maswati sonke asigucukele kuNkulunkulu ngoba uJesu uyephana kuphila. Kwesithathu nokugcina, mphathi lihlelo lempilo layinikako nasavukile kulabafile ngiyo eyenza ukuthi thina esikholwako sikhone ukuphila impilo lengcwele sikulomzimba. Wavuka ukuze singcweliswe, wavuka ukuze sisanctifywe. Ake sengisho ukuba uJesu bekafe kuphela, izono zethu zaziyawukwesulwa ngoba bekafele lokho vele. Kodwa indaba yayisekuthini, uma ufika uzinikela umemukele nje Nkosi nomsindisi, zaziyawukwesulwa lezono lezi ozenze ngaphambili. Kodwa lempilo lenqobako yekuphila uhamba kunangumhlaba kungathi awusekho la mhlaba, lempilo yekuhamba ungcwele ungasenzi sono, sasingeke sibe nayo. So kuvuka kwakhe uyaphila ukuze kuthi bonke labamemukele ngekufa kwakhe ijutshwe intambo yesono, kodwa lokuthi uyaphila bese bahamba kulomhlaba. Ah, my God. Hey bazalwane, lesinye isikhathi abantu bake bezwe masithi akekho longoni. Siqinisile vele, livi lenkosi isho njalo, lithi sonke siyona. Kodwa hey, umehluko wemuntu longanaye Jesu ufana nemuntu logcoke lijazi lelimnyama aphinza ahambela kumnyama khona, ngoba noma nganindwa bulongo benkomo noma bahontshi, ujinga abangaboni ukuthi sewungcolile uninziwe. Yena ngenza sono lesesabekako angaboni nekuthi usenzile. Umehluko walasebana Jesu ngiloko ukuthi bona banjengemuntu logcokele kumhlophe lohambe ekukhanyeni kwemini, yena nelibadlana leliyelo uyalibona ukuthi sengingcolile la. So thina emaKristu masithi sonke siyona, asikhulumi ngalento lena yalomuntu logcoke lijazi lelimnyama kanti futhi uhambe ebumnyama. Sikhuluma ngalokuthi thina emoyeni ongcwele lo sasihlambululile ngekwemukela Kristu Jesu ukuthi abe ngumsindisi ezimpilweni zethu. Sithi nasihamba lokukhanya kwakhe kusenze ukuthi ngisho lokuncane sikubone sikhale kuNkulunkulu for forgiveness. Nangiphendule kabi liphoyisa, ngisagijima nje ngijakela enkonzweni la ngibamba ngespeed trap, ngime ngithi maye bengijakile ngiye enkonzweni, bese sengiphinze nangisuka sengibhadele, sengisuka athi moya ongcwele bekudzingeke ngani umtshele kuthi enkonzweni. Hawu moya ongcwele sengonile, hayi moya ongcwele bokudzingeke ngani umtshele kuthi enkonzweni, wephule nje umthetho wemgwaco, that's all. Ngabe ubhadele wachubeka wahamba. Ngoba mina ngigqokela okumhlophe ngihambe ekukhanyeni kwemini, moya ongcwele uvela ngitshele nje ukuthi wangamkhatimulisi ke Jesu la. Nasikhuluma ngekona thina emaKristu, khuluma ngalezo zinto kuthi sibonga kuxolelwa nguyimihla namalanga. Ngakho ke sesingayiphila lempilo. Hey, angephethe bathi lenkohliso yamuva taba imbi kakhulu kunale kucala. Busisiwe umuntu ozathi asahamba kunangumhlaba, lenkohliso nangabe inkohliso imthumbe ayengeke, athi Jeremiah ngayengwa nguwe nkulunkulu ngayengeka, asho nasethwele inhlupheko tenkonzo yobuprofeti. Ah, busisa umuntu ozathi nakahamba kunangumhlaba ahambe nezinhlupho zesiphambano nako konke kumcindezela, kodwa abe azi ukuthi nguJesu. Memukela uJesu sela, ngabi nandaba nesigaba, kodwa uzilahlo thulini uthi inkosi Jesu hawukela mina esoni. Akakubuzi ukuthi kuliphi lihlelo, akakubuzi nekuthi kuliphi ibandla, akakubuzi nekuthi ngubani. uJesu lengingazigabazisa ngaye, ngingamtshela noma ngibani, ngingamtshela nesayoni sakithi, ngingamtshela ngisho lokusebandleni lekuthiwa lihlonipheki, kodwa naye ngingamtshela ukuthi yemukela Jesu uthole amandla ekuphila, uyawuvusa ngemhla kuphela. Hayi, ngingamtshela ngisho. Isalukati lesidzala lesithi mina sengikhathe nje kuthifela, kodwa ngisitshele ukuthi gogo, yemukela Jesu njengoba avuka nje, nawe uyawuvuka ngemhla kuphela. Ngicela kumema wonke losekhaya obuka kumabona kude, olalele umsakazo, nganali liphimbo lalenkonzo lwenyuko, ngithi nangu Jesu, oza kuye ngeke amlahlele ngaphandle. Uma uvuma ngenhliziyo yakhe ephelele uthi, "Jesu, hawukela mina esoni," ingendlula lenkonzo ephasika ulungisisiwe. Hey, akangibuzanga nami, ngisonta kubafana benduku, ngazinikela kuye, ngamvuma, akangibuzanga ukuthi kade kusile ungixhaphaza, ugcoka amajazi ngathi uyakholwa ungakholwa, kodwa wangemukela ngemkhono yakhe. Ngihamba nje nalokhu kuphila, ngihamba nalesiqiniseko sekuvuka ngemhla kuphela, ngoba uyaphila phakathi kwami. Uthi angihlalele ezulwini, ngibe ngihamba ngiqondiswa nguye, ungibambele lempilo, akavumi ngiye la ngathandi khona. Unjengembongolo bekayigibe ehlele eJerusalema, kunqoba la nginika kona, kunginika lithemba ukuthi ngiyawuvuka nangemhla kuphela. Ngiyamema lovalivi nalove bashumayeli bonke labedlulile ngaphambili uthi kulesikhathi athobise inhliziyo yakhe, amemukele uJesu. Thobisa inhliziyo yakho, sihlobo sami, la ukhona, uthi, "Jesu, ngene empilweni yami." Akusile iholidi nje lekubhaka kudliwe kahle, kodwa liholidi lelikhumbuza umuntu ukuthi ukhona Adamu wesibili, sesingaphila phakade kuye. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga Yise Nkosi yethu Jesu. Nangi yaNkosi lothambisa inhliziyo, nangi yalokwemukelako. Akunendaba Nkosi ukuthi ukuphike kangakanani, kodwa izandla zakho zivulekile. Siyamnikela emseni, sithi babona amandla onke, insindiso yakho longayigodlanga nakuSawulu waseThasu, banike Nkosi laba okwemukelako emini namuhla, uzubabekele kuphila. Uthe Baba umelusi lomuhle udela kuphila kwakho ngenxa yezimvu, uzelusa izimvu uzibekele kuphila. Babe, siyabonga, dumo, ubukhosi nenkazimulo kube kuwe kuze kube phakade, amen. Ayethe wena waphakathi. Phakama Nkosi, tive temhlaba tikubone.